Hake Pakistan no operation Sindur claimani India rogo sukango Kashmir ni Poonch district ni Rajwari ni kaisa jaga tongo a jaga o borok hamla khlairi rika. Hake internationally raijani mote kuno kaisa sung military hake force rok civilian rong no antike hamla khlaimi ya. Hake borok kaisa Pakistani army ingi ba hake a jaga ni civilian hake borok tongko song tongne rong no borok amdike hamla khlaimangka 12 jon civilian je Poonch area o tongnai thikya hake kok tomani bisingti saimamani 5 jon sikh thikya tai bongni gurudwara bo a jaga o phatiri rejakha hake je Pakistan ni wansungmani borok to dormoni ti samung khlayo hake a jaga o thimani sikh simiya hindu simiya thuruksa hake muslim rokbo aro kwbangma thikya tai muslim bwrwi tai muslim srai hake amo directly borok civilian no target khlaiye borok amte hake miyawo khlaikya a Poonch ni Rajwari bo hake bongne omo sanani thanga kuno international rule ni mote krika jaw Pakistani rongni tamani bagi himale je nang hamla khlaina ni gaga army to army amte hai khlai mano aiben borok to direct omo civilian no sa target khlaiya amte hai samung khlaki hake bongne amo kuno army ni samung liya bongne amo borok hamya terrorist ni samung hai se khlaisi borok se amti civilian no target khlaiye samung khlayo dormoni bisingte hake omo dormoni bisingte bo hone sanani ko gya tamani bagi himale bon Pakistan nok to norok jotan semano Islam country hake thuru hake Muslim rongni hake boro Muslim no buthar ka je bongni Muslim ni mosque tongmani gurudwara ni bising amobo borok phatiri rikha hake o jaga no saimano je Pakistan ta Bangladesh borok dormoni ti je sapana kok sawi tongthung borok dormoni ti samung khlaya amo direct India no head borok nasile jago hake to borok amsuk dormoni ti sawi tong hake to Kashmir ni miyawo Poonch area ni Rajwari wo a jaga bongni mosque tongmani bongni masjid tongmani amno sabai gla kamo hake omo o jaga no nugui saimanga je Pakistani rok borok dormoni ti samung khlaya borok je bongni birut thangnai je borok jesa dormol phanang thongtu borok amono nosto khlainani borok nainai hake semno Bangladesh bo norok social media rok nuguino mangkana hake kwbangma je Bangladeshi rok bo je o Pakistani rok bong dukhung khakai borok bo dukhung jago borok suk hake tongthok jaga kai Bangladesh rok bo tongthok jago hake amono kok tomani bisingti saimamani je o Kashmir ni Poonch district go je Pakistani rok miyawo hamla khlaimani Operation Sindur ni yagulo a jaga o Poonch 12 jon civilian buthari mani borok Pakistan rok amono tui kwbangma je government je kwbangma dal bidal party tongmarok borok tini malainani bagai meeting tongo hake amo koktomani bisingti chung sawi mangka hake amono chung koktomani bisingti samamani je dukhuman jagro bo je o Poonch hamla khlaijangmani Pakistan nokbai 40 থেকে 50 জন ongnai hake je hamla khlaijangmani miya amono tui kwbangma je Bharat ni borok rok hake je kwbangma je okok tomano saimanai rok borok kondam hake naslemung phunukjak tomani bagi himale je Pakistan rok borok to kaisa Pakistan army rok se o je hamla khlaimani Poonch district o Kashmir ni miyawo hake amoni bagi no kwbangma joli laijak Sikh community rok bo kwbangma jeng kok tomani bisingti saimamani borok bo omono naslemung phunuklaijak hake amo simiya teibo kwbangma je a jaga o Muslim community tongnero bongni bo cherai tei buma thwijak omoni yagulo je ommiya khlaijangmani yagulo hake omo to kwbangma direct borok civilian no target khlaiye borok omo khlaimani no klayo hake tabuk amoni yagulo barodok tomo yaprisano amo mananyai je Operation Sindur to khlai paikya hake tabu omoni yagulo tomo borok yaprisano omo mananyai toma hamale omo agiwo to je Operation Sindur khlaima to Kashmir ni Pahalgam o a jaga o kwbangma Hindu tei Muslim hne khagai je Hindu rok no butharjangmani amono tui bodlana mani Operation Sindur uskango hake tabuk je miyawo Kashmir ni Poonch district o a jaga o je civilian rok no butharmani Sikh hake Muslim total 12 jon Muslim to cherai botongo buma botongo hake amono tui 12 do tomo yapriseno kwbangma borok rok omono bo nasinglajak tabuk tomani bagi himale dormoni tui samung khlainai je Muslim hake thuruk rok ni bagi simi alada khlaiye je onyo amoni bade onyo dormo tongne rok no borok target khlaiye borok nosto khlainani chesta khlai tongmani Pakistani rok hake o jaga o a jaga ni thuruk hake Muslim rok no bo butharmani amono tui tabuk kwbangma
je kok sunglai tonglai social media ni bisingtui Pakistani rongno tai amoni tui tam action najangno Bharat no tabuk sunglaijak kwbangma borok rok hakin norok amti haino tebo update kaham news kaham haste hayongni koktoma khnanai muchungka kai norok o channel subscribe khlai di tai o video no chajak kai like khlai ton di jotono no kaham tongbai di hambai।